الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. خوش كبرات رئيس ئەمê berev hindek roja ve çîn ev rojê tenê bi hesab in. Taybetî mizgînî bi wan kesa evê gela taet dikir û îbadetekê mezin dikir di şev û rojê Remezanê de çi girtina rojiya bit, çi nivêj cimaetê bin, çi qiyamul leyl bit, çi dana zikat û sedaqata bitin, çi sîlê rehmê bitin, çi gotina zikr û tesbîhata bitin, her xêrek bitin. Evroke hindek roj dê bûme ên bi nesê hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme ku serzarê Pêxemberê Xwedê hatiye ku ev xêrê tênekirinê di van dehkê tenê de ku dehkê Zîlhîcê ne, xêra wan gelek gelek meztir e çê dibitiş Remezanê jî. Ev roja xwişk û birayê rêzdar Xwedê Teala pê sînd xariye ku Suret El-Fecr behs dikitin Bismillahirrahmanirrahim والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. يعني سینخانە رب العالمین هەر تشتێکی دبێتن درستە پێ سین بخوتن. بەس بوو ئەمرۆڤ چێنا بتن بغەیری خودی تعالی سین بخوین. بجە رب العالمین وەختی بئەلندا ڕۆژێ سیندخاری و بشەوێ سیندخاری وان دهکە تەنی سیندخاری کو بشەوێت وانە و یا خویایە شەوێت. ئەف شەوێت هەنێ بحسابن وەکە عەبدوڵڵای کوڕی عەباسی رضی الله عنهما گوتی ئەز gelek hez kim ku ev şevê tenê bênenîkirinê û saxkirinê bikirina taetê Xwedê Teala. Lewma على الإطلاق حديث الپیغمبری صلی الله علیه وسلم رجدی سر هندت کن کو خیر وان که تنی زیده زیده مزنه لک خود تعالی. حديث پیغمبری صلی الله علیه وسلم بيجتن ما من أيام العمل الصالح فيهن فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. يعني نبويا رب العالمين جل وعلا حش هند رجا بكتن عمل صالح تدبين كرني خوش تبي بن ومستر بن وبخير تربن جوان ده كتهني. يعني عمل وان ده كتهني خوش كبرايت رزدار سرهمي روجي دي تركتية. لو ما أف ذكر وتسبيحات تنكرني تایبەتی دوان ڕۆژی تەنێ دەستنیشان کردی ده خێراون گەلەکە مەزنە. حتى الرواية قال في صلى الله عليه وسلم بيجتن فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. يعني قالك جرب خو بيجن لا إله إلا الله. كنت بيجن التهليل مختصرة لا إله إلا الله. قالك جرب بيجن الحمد لله. حمد خدي تعالى بك أبيت داي وصحة دايتا وسخلامي دايتا وخوشي دايتا وبجن بالك تازه وخشكوك دايتا وتشجلك بلا مصيبة الدنيا خلاص كري. دروجا قيامت جمروبك سرفراز بي. قالك جرب بيجي الله أكبر كو خد تعالى مازنش ماسترش هر خدان مازنك أن خدان قدرك أن خدان زنجيني وسلطك رب العالمين خالق عرض وعسمان يا. حتى هات رواية كرني أبو هريرة وعبد الله كر عباسي وغيره وأنا خدش هم راضي بتن. وقت تبينا دهك سر دهكا المال تدخل سيكال بازارة تكبيرات الدان وتكبيرات الجوتن خلكي مزقفتي خلكي محلي خلكي سيكي بيك و تكبيرات بدنجة كي بلند الدان حتى بجن مدينة رجفت كاتي هند دنجة بلند بو. لو ما فرس سر مروي بصرمان أبان روجي هني جل جلك خنيزيك رب العالمين كتن طاعتي و أداكرنا باشترين عمل صالح. طيبتي برات عزيز خوش كتيجا دمروبي بصرمان نزيك مروبي حجيبتن اف حج رب العالمين دينا يبو بصرمانا كركن بينجيا قستوير بكن. اويا كمروبي بصرمان خير كم مزن جدسي خنكتن اويت نشين حج جكشين خوكي حجالي بكن. دانا بان خير وخيرات هني دانا قرباني قربانك بخد سيشان كتن اگر بيتشيبون هبتن. عيد رجع عيد بشتن بيجا سبيدش رجع كيبت يا دويبت سيبت شاربتن بكوجي والسردر وجيرانه توزيع بكي ودي اهواله هجريت خو مهبانت خو. مانا خو معزوم بكي وهن جلك باشا خيرك مزنه. حتى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجت من كان له ساعة ولم يضحي أو كسي بيتشبونا دانا قرباني هبتن وقرباني ندتن فلا يقربن مصلانا قبل نزكي مزقفتا ما نبيجي نبت نبيجي عيدي. مقصد بينه نمعنا بين نبيجي عيدي أو كسي قرباني دا بس مقصد بأبيه كو تركيزك وتأكيدك زيادة هذا كرني سردانا قرباني. وخد تعالى حتى القرآن ده سورة الكوثر بحثت كتن. Dema gotî Bismillahirrahmanirrahim inna a'taynakel kewser fesalli li rabbike wenher ya Muhammed me xêreke mezin an rîbarê kewserê me daye te fesalli li rabbike muqabil vê qenciya Xwedê Teala digel te kirî ey Busirmano gotî nivêjî bike dua ji Xwedê Teala bike wenher heywana vekuje bo Xwedê Teala inne şani'eke huwel ebter ew mirovê dikerbiştevet bin ew in bêxêr in. Nav û dengê wana diêne qet'ekirinê kes behsê wan nakitin wekî em kurdî dibêjin berkuçkê balaviya jik. Herî sebeb me ke em ewê te neçûne hecê roja erefê roja kab xêr e, roja kab hisab e. Ku Rabbil Alemîn salê carekê tête esmanê dunyayê navbeyna Rabbil Alemînî an hendaf heciya. Ev heciyê ji hemî luxeta û ji hemî qewma û ji hemî dinyayê, ji dîlkê dinyayê li kujê dinyayê hemî li mewqi'ê Erefê hazir dibin û hemiya bi ezmanê xwe herêkî bi ezmanê xwe bi luxetê xwe hewar dikite Rabbil Alemînî, dua ji Rabbil Alemînî dikin. Ev geleka mezin e. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, Haza yewmun Men meleke fîhî sem'ehu ve basarehu ve lîsanehu gufire lehu. Yani ev rojeka bi hesab e gelê bisurman e ew kesê bi şêt ezmanê xwe. Ezmanê xwe tûşî gotinêt heram û yêt xirab nekitin, axiftinêt kirêt nebêjitin, xeybetê û nemîmetê nekitin. Ew kesê bi şêt e çavêt xwe ji nezara heram, ji berê xwe dana heram, ji kiryaret heram parêzitin. Ew kesê şêt e bîstina xwe an guhlêbûna xwe. Guhê xwe parêzin ji van tiştê heram Rabbil Alemîn vê roja henê di wekte egerek esbabek sebebek ku gunehê vî musulmanî jê biçin. Her dîsa ve Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsî wan musulmana dikit ew ê neçûyne hecê ku eger bişêtin bila bi xwe roja Erefê taybetî roja bigirtin. Roja Erefê bi tenê xêra wê geleka mezin e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotiye, Ehtesibu alallahi en yukeffira es-senete allati qablehu ve es-senete allati ba'dehu. Yani ez hizir dikim ku Xwedê Teala di gunehê du sala jê bitin. Çikî bi îtîbar heyva 12 ji heyvet esmanî du mahîka heyvê ye. Rabbil Alemîn sebebê girtina roja Erefê Ew sala çûy ew dê çitir nêzîk e û ew sala bihêtin eger însanî guneh kirin ev gunehê dibiçî ku hîr hîre Rebbil Alemîn dê girte bi xatira vê roja hinê ku roja Erefê ye wextê te rojiyek bo Xwedê Teala girtî lewma ferz ser mirovê bisurman ev ê neçûye hecê vê xêra mezin ji destê xwe nekitin. Er dîsa va hatiye rîwayetkirinê ji hedîsê dirist de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme behsî duaya roja Erefê kiriye. Dibêjitin Efdalu duai duau yewmi Erefe. Baştirîn û bixêrtirîn dua tête kirinê ew dua ye eva roja Erefê tête kirinê. Ve efdalu ma ve xeyru an ve efdalu ma qultu ana ve nebiyûne min qeblî. Baştirîn baştirîn dua ye. Ve efdalu duai ma ma qultu ana ve nebiyûne min qeblî ew kema qale aleyhi salatu vesselam. Yani bixêrtirîn û baştirîn dua hate kirinê min û pêxemberê berî min jî kiriye silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin ev ye gotina tewhîdê ye mirov gelek care bi xwe bêjitin la ilahe illallah wahdehu la şerîke lehu ku peyva tewhîdê ye ku mirov bêjitin çi ilah nînin musteheqê îbadetî îbadet bû bête kirinê Allah tê nebitin la ilahe illallah wahdehu la şerîke lehu yibtinê bê şirîk û bê heval Lehul mulk ve lehul hemdu, Mulk û warê erd û esmana û dinya û qiyametê hemiyê Xwedê ye, hemd û supasî û pesn û sena hemiyê Rebbil Alemînî ne, ve huwe ala kullî şey'in qedîr, her tiştekê li ser te zehmet bitin tu neşê bikî li Xwedê Teala gelek bi senahî ye. Rebbil Alemîn dê bi dest te veînitin û Xwedê Teala şêtin wî tiştî bikitin ewê tu neşê bikî. Vêca gelek cara bi xwe bêje la îlahe illallah Wahdehu la şerîke lehu, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şey'in qedîr. Her dîsa ve xwişk û birayet rêzdar, di hedîsê de hatiye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin nehatiye dîtinê rojekê şeytan heqîrtir û xirabtir û zeîftir hat bite dîtinê ji roja Erefê. Yanî roja Erefê şeytan gelekê zelîl e, yişkestî ye. Dibêjitin qedaf min bikevitin û xulî bi serê min werbitin. Hindî hind Xwedê Teala rehmê tînte xarê nazil kitin û berperêt ebda ji guneha safî dikitin û paqij dikitin û Xwedê Teala gelek mirova gerdenê wana ji agirê cehennemê azad kitin lewma kerbê şeytanî vedibin ku şeytanê ji wan kesa nîne. Vêca ji ferez ser mirovê bisurman ji hêlê bisurman xwe ji wan mirova hesab kitin evêt bine eger an ji wan mirova bitin evêt Xwedê Teala gerdena wan ji agirê cehennemê azad kitin ne ji wan bitin evêt şeytan. Ewî şikite ji hizba xwe û dîvelankê şeytanî bitin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin ma min yewmin ekthera min en yu'tiqa Allahu fihi abiden minen nari nebûye Rabbil alemîn rojekê hebitin geleke ebda û bendêt xwe ji agirê cehennemê aza bikitin Min yewmî Erefe, ji roja Erefê. Yanî roja Erefê rojeka bi hisab e, gelî bisurman e, gelî heval û hogir e, gelî bêner e. Ew ê digulmeheyn, lewma vêt mirovê bisurman van rojê tenê ji xwe nekitin, evan xêrê di me behs kirî ji xwe nekitin û me behsê qurbanî jî kir, qurbanî tu bidî pê ji xwe eyalê xwe ve wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rêwetkirinê, Pêxemberî qurbanê day. Pêç dîf pê çêbûnê wekî di hedîse de hatî Resûlê Xwedê du qurbanê qelew yê bi şax yê di nêr yê di beran ser jî kirin êk ji wana bi destê xwe yê şerîf ser jî kirin pê xwedayîna ser stoyê wana û gotî Bismillah Allahumma hâzâ ennî we en ehlî beytî navê Xwedê Teala ser îna û gotî ya Rabbî ev e pêş min û binemala min ve binemala mirovî hevalê dixweş divî her kesekê Li ser zadî an li ser sifira zadî rûnte xarê û digel mirovî zadî bixutin, bite binemala mirovî. Heta mirovê mirî ji gelek cara dê pisyar kin dibêjin Seyda dirist e mirov qurbanî bû, mirovî mirî biditin. Em dibêjinê wextê te qurban da û te navê binemala xwe îna ke ev mala tu tê de dijî, ew dê ji sax û miriya giritin. Û qurbanê duê pêxemberî vekuş sallallahu aleyhi ve selleme got Allahumma haza anni an haza haza anni ve an ummeti an men lem yudahhi min ummeti ya Rabbi ev pêş min û pêş her kesekê ji ummeta min ummeta İslamê pêçêbûna qurbanî nebitin neşit qurbanî biditin ya Rabbi ev pêşî jî ve min ser jê kir. Vije sekê ey Musulmanê ezîz Piştî em bêjîn hizar sal an berî hizar sala Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme hizirê xwe yê me de kirîn û qurbanê pêş me veday û duayê bo me kirîn û silawetê dayne ser me û hemî gava got ya Rabbî ummetî ummetî û roja qiyametê jî her dîsa ve dibêjit ummetî ummetî em ji gelek silaweta û selama dine ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme û ji Rabbî alemê dixwazîn ew gunehê me û dîbabê me û sax û miriyê me jê bibitin.